Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Tapasada maroharo pikirata, mari demahita siap buku ede nomor 20 tolu, ayat sada 1 tolu, daya tolu rap jongjong mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rabdo Jerusalem, jalama rolopolop ni daibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rabdo ibana sudehamu, ali akan marsak roha mida ibana nasai laon. Las dorhaku akan madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Ali amanami nadi banu agijang para siroha na sumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu na sasadai dihlohon hodo ibana humokopami mamorsan dosa nami sahatu banua pendiparsilangi say patugu maroha nami asa unang ganggu roha nami maka porsiai hasesaan ni dosa nami asa ulang madele hami ala ni dosa nami alai asa positu rohanami dia asli roham nagudani marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham. Amin. Hudul mam. Mari demahita sian buku ede nomor 664 ayat sada 1 2.
saat ini debata imasian sada Johannes sada ayat pitu. Alai molo taparangehum hati uron songon ibana nadi bagasan natiur. Saur dohita sama hita jala dipayas menurni Yesus. Anak nai dohita sian nasa dosa. Idosahana atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai parugui mahami mangulahon na hobbar tupati ini. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 120 ayat sada 1-2. Tatopoti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogon na sohatu dosan. Sitoppa na sana adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan na ulahami maritesian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubu-tubu ni rohanami na roai, nang sian pakateyon nami na soture, rodi panguloyon nami di hisap-hisap ni rohanami na, natama situtudo hami hona uhum, ala ni dosa nami, alay na tarsosol dohami nungaing ala ni, asima roham di hami, ali debata nami, pardenggan basa jala para si roha doho, ala anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhuna. Jala suruh mato di perbadia to rohan nami be. Asa tarbain hami manguloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe saat hami to hangoluan na sora suda. Na pinarbag-bagam di akana porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songono do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahiho au marhite-hite sian akka dosam. Jalunga di lojaiho au marhite-hite sian akka hazahatommu. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita siat buku ede nomor 716 ayat sada.
Tatangion ma hatani debata turpuk epistel di minggu letareon tersurat di sada Samuel saplonom ayat sada 1 tolu tazahama marsikat soring. Dumi nina Jehovah matu si Samuel sedia lilingon ho marsak taringotu si Saul naung pola huhaholokon asa unang beraja ibana gumongkom Israel gohima sahanmu dohot miak jalalaho ho naing suruhonokku ho tumopo si Isai isi ni Bethlehem ay nunga hupili dia usada sian aka anakna bahen raja. Ikon pio onmu huhut si Isai tu pameliani dungi ahu pabotoho tuho manangaha si bahenommu ikon miahanmu diahu manang ise si dohonokku tuho. Dulu ninaima nama hadami odo laho mameli tu Jehovah doahu ubain naro manguras mahamu asaro hamu dongaku tu pamiliani dungi diuras ibana masian si Isai dohot aka anakna laos dipiona sida tu pamiliani. Alai di dok Jehovah matu si Samuel unak koma mereng turupana manang tutongam ni dagingna ay nunga hubolokon anggo ibana ay dada marguru tu parnidaan ni jolma yanggo jolma rupa do nani idana alai anggo Jehovah roha di bagasa do nani idana. Dungi didokon si Isai ma si sama Samolus aleni ni si Samuel musema ibana pe laos naso pinilit ni Jehovah do. Dungi romusema hatan si Samuel tu si Isai holanodo aka anakmu dungi nina ibanama tinggal dope yangko siap pudani jala idama marmahan biru-biru do ibana jadi nina si Samuel matu si Isai suruma mangalap ibana aidang tagamon hudul hita lau mangan da joloro ibana tuson. Jadi dibuat si Samuel masahan permiahani jala dimiahi ibana ma di tonga-tonga ni akahahana dungi songgok matodi ni Jehovah tu si David olat ni nasadari i dohot tu joloon dungi borhat masih Samuel lahu mulak tu rama ido sahana martua do akan atu mangihon hatani debata jala no piopsa amin. Marede mahita sian buku ede nomor 510 ayat 31. Tuhan kami
hati dakoma hapor siautai songon nahi na tidakon ni dongata sa hapor siaut di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadai imanati umuhan ni si Maria nagabi-gabian sato di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di banguman ni selatus na mate tarpazan loy bana di hau pinarsilang na tua tu banua toru na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudu tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho hasan ni dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doho dangoluan na sorasuda. Amin. Mari dema wilayah Efesus.
Mari dema ina Kamis.
Tabegema tik ting ne huriata. Warta jemaat di minggu kita tanggal 15 Maret 2026 dengan topik Marparane songon aka anak hati ulun, hidup sebagai anak-anak terang. 1. Nama minggu kita hari ini Minggu Latare, bersukacitalah bersama-sama, Yesaya 66 ayat 10a. 2. Statistik jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu 8 Maret 2026. 1. Ibadah bahasa Batak 184 orang, ibadah bahasa Indonesia 112 orang, ibadah sekolah minggu 87 orang, ibadah di pos pelayanan gua 57 orang, ibadah sekolah minggu pos pelayanan gua 9 orang, ibadah mengikuti live streaming 30 akun. A2. Berita pernikahan. Warta pertama dan kedua akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Roberto Simangunsong SE SPMM, putra dari Bapak Hatap Simangunsong almarhum, Inang Hotmaida Borumorpau, Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 IBT, dengan Helda Lumayanti Borpanjaitan MPD, putri dari Bapak Pridolin Ninggorjati Panjaitan, Inang Hasnat Lisnawati Borsimangunsong, Jemaat Gereja HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 21 Maret 2026 pukul 10.00 WIB. Tempat Gereja HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. A3. Berita duka cita. Pada hari Sabtu 7 Maret 2026 telah meninggal dunia Ibu Neti Sapan AMD, tutup usia 48 tahun 4 bulan, istri dari Bapak Victor Silalai, alamat Jalan Tanjung Alang nomor 9 RK 9. Pada hari Selasa 10 Maret 2026 telah dikebumikan di pemakaman umum Panekang. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. A4. Jemaat penuh. Pada hari ini Minggu 15 Maret 2026 telah diterima menjadi jemaat penuh di HKBP Makassar keluarga Bapak Pocipto Halim, Ibu Nani Astriani Borisitompul yang datang dari Gereja Sidang Jemaat Allah di Indonesia. Acara penerimaan atau majakon telah dilaksanakan pagi ini di depan Prahalado bertempat di konsistori. Keluarga tersebut tinggal di BTN Taborong Permai, Blok A4 nomor 10 Palangga Goa, masuk wilayah Filipi. Untuk keluarga Amang Pocipto sama Inang Borisitompul dimohon berdiri. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. 3. Dewan Koinonia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. Pada hari ini Minggu 15 Maret 2026 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita. 7. Pelayanan. Kebaktian wilayah. Pada hari Rabu 18 Maret 2026 di wilayah Korintus, di rumah Amang TP Utapea Inang Borsihombing, alamat perumahan Taman Artalia Blok B2 nomor 7 Jalan Dengtata, wilayah Filipi, di rumah Inang Nyonya Tambunan Borusi Tanggang, alamat BTN Bumi Batara Mawang Blok A7, wilayah Kolose, di rumah Amang Sintua J Pasaribu Inang R Borumorpau, alamat di gedung sekolah minggu. Ibadah kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. 8. Pengumuman. A1. Kor wilayah yang melayani ibadah minggu pada hari Minggu 22 Maret 2026 yang akan datang
Kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 15 Maret 2026, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Padupuan Deborah. 2. Pada hari Minggu 22 Maret 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. A3. Ibadah pos pelayanan Parepare. Pada hari ini Minggu 15 Maret 2026 akan dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Inang Bibel Pro R. Borsiombing, Bibel Pro Fungsional HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Amang Situa Besa Mosir, wilayah Kolose. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A3. Penghiburan. Pada hari ini Minggu 15 Maret 2026, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Amang Victor Silalahi. Acara dimulai pukul 11.30 WITA atau setelah selesai ibadah Minggu. Dimohon kepada semua pemohon kategorial dan wilayah Roma untuk mengikutinya. A4. Kunjungan guru sekolah minggu HKBP Palu. Pada hari Minggu 22 Maret 2026 yang akan datang, guru-guru dan beberapa anak sekolah minggu HKBP Palu, Resort Sulawesi Tengah mengadakan kunjungan ke HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dan mereka bersama-sama beribadah dengan anak-anak sekolah minggu HKBP Makassar. Kunjungan mereka dalam rangka studi banding HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati hamba-hambanya. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga Jemaat Makassar yang sedang mengalami kelemahan tubuh atau sakit. 1. Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Bor Simajuntak. 2. Nyonya Sintua B. Banjarnawor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Nyonya Wene Baho KR Boru Pasaribu. 6. Nyonya Eje Sitorus C. Boru Panjaitan. 7. Nyonya MP Silitonga Boru Samosir. 8. Nyonya MP Silaban Boru Pakpahan. 9. Amang H. Sitorus Pane. 10. Amang SPP Pasaribu. 11. Nyonya Sintua Dr. Andus Tampu Bolon N. Boru Siahan. 12. Rauli Boru Damanik. 13. Regina Borsitorus. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 16 sampai 22 Maret 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 20 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dan jadwal pengganti sopo serta berita keuangan pemasukan pengeluaran dapat kita baca di WA Group masing-masing. Demikian warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Meredema Ina Deborah.
Mare dema ama Ebenezer. Marede mahita sa buku ede nomor 404 ayat sada dohot udutna lah disoma tapasaha peliata.
Sasude ulaon mi oslo ham Tuhan eho ohana imbarui unang hostai dina holo Martang yang mahita. Mauliate matuhan na manungguli hami di bagasan tikyon. Unang lalap hami di hakulumoni. Alay naing tunatiur mahami tutu. Tiur sinodangmu mian di bagasan rohanami. Romahami nuaing alit Tuhan marsob batuho mangido asineuham jongjong di tonga-tonga nami marhite-hite todim mamakulingi hami marhite jamita sadarion atong Tuhan Yesus ajari mahami asiroham. Amin. Barita nauli jamita dihita di bagasan tikyon ima tersurat di Efesus bidu 5 ayat 8 rodi ayat 14. Efesus 5 ayat 8 rodi ayat 14 tatangihon ma hujaha hami ma siad juluon. Ay nahulum dohamu na julu. Alai tiurdo anggon wain di bagasan Tuhani. Marparangi mahamu songon akka anak hatiuron. Ai nasa habasaun do hati goran do hastongan ido parbueni na tiuri. Tak kasih hamu ma manang dia lomo ni rohani Tuhani. Unang masaur hamu tuaka ulaon hahulomon nasuada parbuena picangi hamu akai tagonan ai gari manaringoti nani ulana sida dinabuni gari hailaudo alai gabi patardoi saluhutna tinoruan nina tiuri ai nasa naung di papatar tiurum mai di baheni ninnado tarsunggul maho na terpodum jalakehe ma sian akan mate gabi sodangan ni Kristus maho ido sahatna. Shalom. Waka mga kainang segar dope noaing jam pikir dope te dang dope medohodok bolong jam 12 atau ngamulai ati alai segar dope jam 10 dope berarti masih segar. Letare marlas ni roha. Ima bari minggu tak kamang akai nang marletare marlas ni roha segar tinggal hobereng be segar do hita sudi marlas ni roha. Di jauh hita marlas ni roha. Atong masih alas sonota. Sumarnalas ni roha, mulu marlas ni roha hita, adung sialana. Jut mulu adung di hita. Sehat-sehat hita. Jala musi
berdalam usaha denggan burju yanakon dai tahyak kamang bolo tadokon anak ko kido hamorau dia winahita molo marsahi yanakon ibadong bolo morong-morong nasutadok do te boy tutuhani tukar huma Tuhan au mamangai unang pala anak koki idu kan au ma Tuhan bo tabi nganak kotai marsahi rupani pitur babak hati-hati ala ido hamorauta. Itulah kekayaan bagi kita jika anak kita itu sehat sukses. Itulah sukacita. Mulu dijauhi tanuang bersukacita merlas miroha atong ahama di luar ni natadok nakin las miroai puluh halak batak madokon hamoraon bolo di pel musik ni nang berjemi te sonare iktor neng manut ngaitor neng manut tor hita kan asugari makulingi nang pe minggu kita adaga ngasa tu sila roha alanya ha memang manula memang nihayatan edei nihamuluhon edei ima tutu hamoraon ni hamoraon agabiun hasangapon ima alai sabalikna boy do halasonot tai mulu marojahan tuhatan di debata asal marojahan tuhatan di debata boy kita bersukacita karena Tuhan pun memanggil bermegala di hadapan Tuhan dan diloas akan aporseai saya songoni matutu saya herana naing sileh-leho manang na saya herana naing baru tadukon nati bolo istilah ni ala memblina memblina alay bersukacita lah boy alay kamanga kainang unang lupa hita sebaliknya adong pedi hita di lewat debata nakin natahatai boy doi gabi mara di hita boy doi gabi mara molo tapakai hobbar holan tulomo ni rohata hagiu ni pamatangta boy taya kamang salah pakai ati salah peyak ha adongoni harta itu salah pakai aturan kita memuji Tuhan sehingga harta itu bisa membuat kita jika tidak mampu mengolah akhirnya membawa kita jadi menduka cita duka cita alamnya ha dakoto ya dibigi hamu alai holan otik goyahu bigi edeni si Rita butar-butar aha sautik no hingo edenon tumagom mahita mula pugus arong udah marang ngoti arong gote ima tumagom mahita mula alanya ha ketika mereka itu miskin bahagia di rumah sukacita di rumah karena saling menghargai saling mereka menolong dan saling untuk membuat sukacita. Tetapi setelah mereka mempunyai berkat dari Tuhan salah pakai si istri bawa nyetir sendiri si suami nyetir sendiri mulai majoho perjulu ahar teh hidup istilah nanoaing dikator aka perkat mau boto saya aladang perkat torau au perlapangan jeda ku boto nya oh lo berjuruhani natai tangi Roma muse imadah adong dope ulang nami tu lapangak kami mersongonon HP
awal kehancuran ketidakjujuran. Awal kehancuran ketidakjujuran. Karena apa? Ada mau dipakai, foya-foya, mau kemana? Ada duit. Buru napo sama dokon, hepeng na hurang gudang nina, tabuni haposoon, niang do pangabina nina, hepeng na hurang gudang di haposoon ni. Ketika kita muda, dia ringan, kemana juga kita bisa pergi karena tidak ada ikatan, tidak ada istri, tidak ada suami, tidak ada siapa yang mau dipikirkan, tapi yang perlu duit. Itu alaya kamana kainang di minggu tau sadarion las rohata ala diasi debata hita las rohata ala dipalua Tuhan hita sian ohum ala nidosai idolas ni rohata no balga. Jedak kolan ala nasikop hiadu sahali amang husukun ruas ni huriata tiki di Medan hai malayani amat tai marbeca rumah narik beca ni halak go na disewa per hari berapa itu disewa inat tai marpinah lobu jadi pagi-pagi nai ikon laudu manigati tu tempat sampah mengalului aka rima-rima nabi nolokon kajol siap bagasna hola sada sepeda do artana sida jadi mamolus do sel labung gari jatong mana wiwida las nirwana sida mared deh lainnya dua pagi-pagi jam 5 jiba petunga hubas anggota ditanami tiki di Medanau jam 8 jam 9 paling lambat sudah siap kami bekerja di rumah, mau masak, mau nyuci, mau nyetrika, sudah selesai itu. Ala rungu padita kodak kota nama latih au do ratiki poso. Ai poso tiki do petiki di Medanau. Nama mungkin melatih au di kalau ada yang sakit beta ini harus beta. Dan boy pai majo. Adong nama saya ros nyuriata beta na siap beta. Tangol madoko jam seki kita lau down. Harus siap. Jam 9 paling lambat sudah siap semua. Kita pun sudah berpakaian. Jam berapa dipanggil? Beta mamer nama saya siap. Jadi jam 5 tonga dungu iba. Mari dia mau bereng ruas tahun. Tabu mari dia lainnya dua. Si pata mainat tai manggohet sepeda naon, sepata amat tai. Di hudok matuna sida. Tabu na iba mari dia munai nikung. Ido inang artanami ninna. Ido artanami. Las rohanami. Boy hamir rap mangula. Jadi dangadong artanami songon akadongani holam sepeda nami odo artanami di somai marlas ni roha. Rap do inata hu usung mai bana sipata au sipata diusung lau membuat beca ni halahan lau menarik beca au inatau nanum manigati membuat sampah idahani pinahan nami. Jidang ukura kapena harta itu membuat kita sukacita. Songon natadok nakin. Alai ado kebersamaan saling mengerti, pengertian antara satu dengan yang lain, saling pengertian, saling menolong, saling kerja. Aidang mungkin boy nasida jam 5 borohat anakku di jaburang mangan sojo lo mangalupa. Jadi asa boy rap boy dengan bekerja sama yang indah. Idu mabain. Alanya kamanga kainang songon anak ni debata hita, songon anak na Porsia dipaingat Apostol Paulus mangalehun tugas songon anak hatiuron gabe panodang di tonga-tonga ni Portibion. Naguk hakulomo do hita di sudi na mangaliling hita di pasingot hita ikon mangalehon hatiuron tunasida. Alaniro bana didokon gabe panodang di tonga-tonga ni Portibion. Ima na pinasa ni jamita to hita, ima las ni roha di hita lau papatarhon
di tonga-tonga ni portibion ima didok nakin mamarangehon parange nadinggan bolo kutip sian kur na ubigin nakin semulai kur ni Efesus ina Debora na Kamis do ama hampir satu sarupa di temana madokon bau baroham jale dokon asa burju mangulahon nadinggan na pinilit ni debata ikon marhaburju mangulahon nadinggan ima songot temana hubigin nakin hera sarupa do membuatun ede tujami tetang maraparange songon anak hati uron bohado hita perjolo tabereng marahite na mangulahon nadinggan diayat walu digwari halak kristeni ima anak hati uron bolo hatap haporsota ponggol patuluhon arutahi ponggol patuluhon au porsea dito di porbadia jala adong sada huria baru akamang nabadia dohita badia dorohata atong tapawen majo tutup tahun manang tikus di badia dia neng perjulu marparangin na dinggan nina ji adorang so di dope huria Efesuson gabe Kristen gabe si uton Yesus manang adorang so targoar dope nasida anak hati uron dihakulo modo nasida ahadi ulahon iban hodok kuninang tapobu majon non molotodo hodo hita na porsia na badia adong dope hamu namanya uti-utian adong dope hamu namanya sibora adong dope hamu nama merdatu adong dope hamu nama nukun madok tunamalo tunapistar nda di memang malo lu hiton pauli-uli hongwari tunapistar minna adong dope hamu dawa song na romo pe gering holo bogina berarti adong go pe roa na manuti mau lati na bolo ngata bolok ko ni alai bolo adong pe gering na ausa dein na kan ya di rohana alai termiring gutong sabuhi bolo sarong beri banai tidak ada lagi sama aku tuh nggak ada wisya now ima ala songoni do ana hagolomoni ditiup 20 berarti dua debatana dibain debatana mangolu doa debata nasun huida angko debatana mangoli dihapor syokku ngahuida itu tong dihapor syaun itu bana taulu ibana jadi itu patuduhon na mangolu dihahulumon aidulau nasi darupiakai alai dung porsea dung di jalo debata dung di goar nasida anak hati uroni yes mayatong yes may sian ibana daw namay sian imana ay nunga di patiur debata haposiona dangbe diabati nakin sa liling adong disakui hamui miedo pi hamu di hawulungan nak perotu garejo maraminggu niat dopi di hulum nak pesero ringgas merminggu dibai dua di batana awas kamang kainang sotung tertutup kita alane dong dipahingo si Paulus surya Efesus asa unang mulak benasida tuwa holomoni unang mulak alai ikon marparange hati uron manasida si ganupari dakola di garejaon parangi alai di dia peita ikut patari dahonot tadui di Efesus 5 ayat 3 dohot ayat opat idokon alai para permainanon dot ragam ni harorangon arinang harorangon
rorang makatai, mergait rorang jelek. Jadi mekel kita kan, boleh mergait, tidak ada yang sakit hati. Karena itu main-main seluruh didokon di si awas. Unang matargoar di hamu. Ay songoni do tama dia kena bedia. Unak tarwar di hamu. Aya opat. Songoni nasa si haila konoton hata baraksi. Boleh berbeda. Cut belum hata baraksi. Ini nak kan. Awas. Hata baraksi. Dohot pergait-gaiton nasopatut. Anggon hoho mari kita con. Ay jujur kita mergait-gait, tetapi porno di dalam pergaitan. Itu pergaitan na sopatut. Bagaimana nang kita mau berubah? Kita mau membuang itu dari kita? Karena kita bersukacita saya lihat kalau kita bersanda gurau, tetapi isinya yang jelek. Kalau teman tidak mau ikut dengan itu, kita tidak mau bergurau dengan dia. Ayah longgo yahu begi. Ima sianu do siatu tungata. Ay wira tan mekelekel do hotinina. Iya memang iya. Mekelekel tetapi ekelekel tu dia. Ekelekel o imana ni do narison pergait-gaitun naso patut. Anak hati uro dadong be. Idu mana udah konakin nunga di bagasan hati uro kita ka mga kainang. Nunga di bagasan habadiaw kita natadokon ng adong sada huria nabadia. Di bagasan huria nabadia natutu hita masuk tusi. Molarong gobe pergaiton nasotama berarti belum hati urun masih di dalam kegelapan jamot. Pergaiton nasotama nasogabiak jamot jagakon asapu de doon nyajaron apostol Paulus sian debatadoi asabuy tikos tigor dinggan bedia hita di bagasan akaulota di bagasan akapargaitota son anak hati urok kita di jauh mangulahon na dinggan asa marite ulaw na dinggani lam tabana porsea di Jesus alan yaka persaoran alan yaka pakatayotay lam tabba molo tapamanat adong tulu fungsi ni panodang di 30 tahun perjulu fungsi ni panodangi pasisihon hakulumon molong perga gitu nasotama kainang pasiding pasisi terus tusima ngolo ni na perseai di pangido pasisihon hakulumon pasisihon hajahaton sian ngolu niba ima perjulu asabor hati tatu halak na paduakon ima fungsi ni panodangi ima mangalehon halason las kehangatan kepada orang lain bolo dihutat tadi tu baati itu ngato ngado tataringkan bolo isina setuba nasa kita dingok dupi apalagi di hamsi borong-borong litong ni huta itu ngato ngari alanya ham karena di sana dingin jadi menolak dungo hita mersusulu matusi asalas ala ningalina pinake petulul lapis ulus tonggalianiba apalagi tanah sama kasaron jadi songoni mangolu na kena persiai memberikan kehangatan kepada orang lain bersukacita unatong ngaroy na tasyadunang hohom mahita alaniaha nang lomoroha alaniaha baso tunganon
satu san sebarbar lusung no katai belum mas taringut kita ay HP na mas taringut do satu sebarbar lusung ina harus sebarbar lusung na dongan na diarai tatu sila kamangin inang sebarbar lusung beritai pitor sartu sudi inelkonna. Jadi kalau kita orang percaya, anak hati urun, anak terang, memberikan kehangatan kepada orang lain, kita disenangi. Beta bah isiro amat tasyadonang ay poda na rin gadonon dapot siya ni di sido inang siya donang ay holan akan na din gado di hatahuni ay hola parsauran na dinggan marsirarion duho din gadui ima dipanggil napatuluhon panodang napatuluhon imam sinar nagabe ubat taboto do sinar laser dipakai mengoperasi dohot mamu terbaju ginjal di rumah sakit ima sinar laser bohado asa bolong sahiti songoni mangolunya kana porsiai gabi ubat dia ka namar sahit partodion adong gale dongan alani sesuatu paru kilona bisa dikuatkan. Jadi memberikan kekuatan kepada orang yang lemah, memberikan kekuatan kepada orang yang telah menderita. Kehadiran kita ditunggu di sana. Iduban narung dihita pangapulion. Iduban narung dihita boleh nomor sait manopot nomor sait menguatkan, memberikan semangat. Jadi ulau ni dia kuni sosial macam belga. Alai terjodoh kita tusi sudi. Bagaimana kita menguatkan teman kita agar jangan dia tetap di dalam penderitaan, kalaupun miskin, kalaupun banyak tantangan, tetapi dia kuat karena kekuatan dari Tuhan kita berikan kepada mereka. Nah, iman apa bagian apa tuluan nakin, mau tadokon nakin, temani jamita tahun marparange songon anak dia bata parjolo marahite na mangulahon na denggan na paduahon marahite na paholang diri sian hajahaton songon anak hati uruk kita songon halak na porsea kita ikon pasidingutta ikon paholangut ta dirita sian hahulumun paholang dirim. Itu benar di rokok kita rupani tampil beda. Karena kita bisa membedakan yang benar. Kita bisa memilih yang benar, yang bagus. Jadi unang sarobang ini nakin dia deni ina de borarte unang sarobang dohot portibion alanan dengan dadan gabi parhulung mahu na itulah dia unang sarobak kita ado anak hahulung ini alai tapasisi main na porsea di Tuhan Yesus iman naung marhamu baun sudah meninggalkan kegelapan. Na porsea di Tuhan Yesus sudah berubah, sudah bertobat, menerima Yesus dalam hidupnya dan melakukan hal-hal yang Tuhan Yesus minta dari dia. Ini menurut ta marparange nadinggan unang sarobang dohot hahulumon dohot portibion. Molo di Dr. Willem adong do aturan di halak Persia. Dia mai aturan di halak Persia isongnon. Nasa nanioraan dilarang dilakukan dikerjakan dan jadi itaringotan. Ai molo sai tinaringotan nasodinggani ido dalan nalam masuk tu roha doh tu pikiran ujungna niulahon. Jadi ang butaringotan ini di Persia di dokon amatar Dr. Williamon. Alani ido ubaid dipaingot naso jadi taringotan pangalahon naramun. Apalagi di dok mergait naramun dan jadi taringotan lumobi pare kelekelan akan naramuni.
Waru nang budi tinggal honot tai. Dang buya te. So na hohom duhita. Dang budi tinggal honot tai. Iko na dong gotong prinsip saya tidak mau lagi. Saya sudah hidup di dalam keterangan. Umangolo di hati uron. Tinggal honok kumai. Dangolo biau mangihutoni. Pasi dingok kumai. Tidak bisa kita mengingatkan teman, lebih baik kita diam. Jangan ikut-ikutan di dalam pembicaraan seperti itu. Alane rubane dokon manurat di buku peunang. Gambar porno pe diorai. Jalan muse sandiwara do film porno pe itu banda sa dilarang, jangan ditayangkan itu. Ai manggitali roha dui asa diulahon. Jadi sarupa tu pergaiton na pornoido laho bolo di baini. Alain do amang iban tinggal honoton tabolokon. Iban torko ido bana usukun nakin nunga tutu hita di hati uroni. Tasigati mak nakin. Apakah masih kita di dalam kegelapan? Dohot nakin natadokon. Napatuluhon bol tadok maparangi songon anak hati uron imam marahite nama micang na jahat ini susah dilakukan. Dakolan na paulang diri hita siya na holomoni alay iko picangota akan na jahat bahasa Indonesia dokon akan ditelanjangi perbuatan-perbuatan itu. Dipicang, ditelanjangi, jangan diikuti. Lapatan na papatar na sosumani hatahon dosa dui nani ulana sidai anak haholo mode ikon hatahon to doape songon anak hati urok kita unang pinasip unang tinabunihon unang nibela akan asala ala keluarga ala marga do ala segala macam dohoti iko baeno do ruhut rupami cangon susiula hajahatuni si hatahon naso dinggani aina paucat dirinya duhita sian haholomun tu hati uron tugas tadui hidupan na didokon na tua-tua pangalapan di poda na tua-tua pangalapan di poda panuturi mahamu amang dihami ya kana poso ido songonon hurang na posotta kan dateri na posotta nuaing o hansasi na poso panuturi mahita kamang tasungguli do nasida anak ko tasya bagas tabi mengikuti pe anak poso. Selalu kami menunggu di malam minggu mau bermalam minggu dengan anak poso kita nabodari tulu halak mak na minggu nasalpu 2 halak mak di mana kamang naposota. Nanti kalau ada naposo bulung di sini ditunggu amang pendeta di atas. Tolong naik ke atas nanti setelah ibadah kita ini. Kan iko picangot tadui, iko surut tadui. Alana bukira hami, holan anak kun ni parhaladu situa ada 20 orang. Kemana kah? Karena tidak ada di PA Naposo. Kemanakah? Mulai perhalado adong 20 sian ruas 100. Ayalana perhalado 30 halak mah. Tibang ruas nihuria mer 200 sekian. Kan di mana anak kita? Bahasa sedang doa nasida mengikuti organisasi ini. Bahasa sedang tapadimun nasida. Las berohanya ke ama doa ina holak kamu songon memuji Tuhani di organisasi ini parupuan di organisasi ini kategorial ama mulau tangis doa di dia nakon nami na posen naruh aku do beterida hape nasida do bunga-bunga ni huria mereka itu kan bunga-bunga gereja memberikan keindahan di uriana asing bolo somar kurbi kana poso gersang gereja ini terina dong
gersang, tidak ada bunga-bunganya, tidak ada keindahannya. Gersang gereja itu. Tolong akan mengakai nang tesuruh kana kotai. Asaro marna poso. Isido itatalati na sida pasumal-sumal ho diri. Marhaba diaun manaringoti hatan di Batam. Jadi mau taruh kena kipau catun nasida duit wati uron ima ulau tak kamanga kainang asa boy nasida marnada hati uroni salah doa HP dak sitong au HP tinggal honokku namai. Jangan kita takut jika kita di pasiding ditinggalkan jujur di tempat biar paingot terdongan alanon di hosomiau. Tugas yang kita terima dari Tuhan lakukan, bukan karena orang tapi karena Tuhan, karena tanggung jawab kita laho mamicang paingoton akan nasida. Tugas kedua, molo dihasogo kita ala na dibicangita taingok ma. Jamitan ni Tuhan Yesus di dulu martua maho molo di paburu-buru halak ala ni guarhu ay guardo anak ni debata. Jadi kita anak ni debata anak tiuron berbahagialah karena kita mampu memberikan menasehati dia. Berarti kita bersukacitalah. Imana pinangidona tuita, imana yang sulauta kamang, imana yang si tanggung jawab ta si ulahonota di bagasan ngolutta. Pai madilihat Tuhan hidup di hita tiki lau marhubas mangulahon ulahon nai alani di pabor hak maita doh minggu letare marlas ni roha hita mangulahoni ai anak ni debata hita. Amin. Martangyang mahita. Mauliatin matihoto ali Tuhan Yesus. Mangalion di hami barita nauli di bagasan tikion. Paingot to kami Tuhan. Na jujud dupe hami tinggal di bagasan hahulumuni. Sadar manang so sadar hami. Sian pakatayon, sian pargaiton, sian akaulaw nami. Dang buido pedohonon anak hati urok kami mulai tikyon ali Tuhan ajari mahami laho pasohotoni sian rohanami asabui Tuhan toktong tiniruan ni hatam manggulu nami ganuk tiki toktok kami majalo hay baruon ganuk tiki hami anak hati uron mabuan sinodang halason doh mabuan barita naulimi tuak kadungan nami atong pergugui mahami Tuhan mampuhok kami asabui hami Tuhan mangulahon di bagasan las ni roha Tuhan Yesus patupaon nami dope ibadah pertangyangan di wilayah Korintus Filipi doho wilayah Kolose. Sungguli hami Tuhan sian wilayah nami lau mangihutton pertangyangan ni mamuji guarmu do hami Tuhan masihul ubg barita naulimi masihul ubg pengajaran mi di hami asabui hami Tuhan di bagasan hamanato toktong di bagasan gulu nami on paubuk roha nami di bagasan hati uronmu pelayanan nami Tuhan di goa di pare-parean non homa Tuhan nama dongani hawi di perdalanan napatuluson ulau parmingguoni asa marlas ni roa hami dohot ruas ni huriam na di pare-pare dohot na di goa majalo barita na uli na siakkoi pos dorohan nami Tuhan Yesus margugo jala marsahala dohatami saha tunasida songonima Tuhan nang guru-guru sekolah minggu naneng ro sian palu di minggu na roon nang pajupak kami di bagasan las ni roha di parsauran nami di parhaha maranggion di bagasan guarmi saya pajupak ko mahami Tuhan di bagasan ulupul las ni roha nasyakko huwa kami Tuhan dengan nami namar sahid di bagasan tikyon inang nyonya insinyur M Simatupang boru si majutak nyonya situ abe pancarnahor boru manulang nona parulian boru pasaribu
amanami aha manurung nyonya hana ibaho ka berupa Saribu, nyonya Ije Storus C berupa Jaitan, nyonya Impesi Litonga boru Samosir, nyonya F Silaban berupa Pahan, amanami H Siturus Panem, amanami SPP Pasaribu, nyonya Situ Dr. Randus P Tampu Bolon boru Siahan, Roli Damani Regina boru Siturus, pasu-pasu Tuhan ubat na pinangan nasida. Jala leon di nasida Tuhan las ni roha di padonganyonmu pargugui nasida Tuhan di bagasan parsahitoni unang madele nasida di paimay nasida Tuhan hamalumon siyakko di paimay nasida Tuhan dohod paduloonmu di nasida asabuy Tuhan nasida marlas ni roha di hamalumoni pasu-pasu Tuhan jala urupi pasabam roha nasida molo ikon liling nasida manaon di bagasan parsahito ni ubok kami ng kehidupanmu Tuhan kadungan namin na marulang tahun nanayang marulang tahun nakana dewasa sekolah minggu songoni Tuhan ulang tahun pernikahan pasu-pasu gajang ni umur di nasida pasu-pasu nang dia kapasamutan dia kaulaw nasida akan namar sikola leon hapistaran habisuhon akan mengaludi perkarejuan pasu-pasu Tuhan leon dalen di nasida alanido Tuhan Yesus holak kodo haporusan nami nabui mangurupi hami nabui Tuhan margogoyo kami patuduho dalan marhiti-hiti akadongan nama kahulungi hami naburi patupaumu Tuhan alani Tuhan Yesus say homa mangula di bagasan rohana sida asa toktong madok mauliate di umur nanirehon mi di nasida dalam berdalan di bagasan hati urun mi maca godang Tuhan si pangidon nami tuadupanmu alay pasikup may di bagasan asin ni roham dung di sesaho saluhut na dosa nami asa toktok kami Tuhan parjabar di hanguluan na pinaradim asiroham Tuhan Yesus tangihop pangiduan nami amin. Tapuji matuhatta maritihite nama redde hita sian nomor 720 ayat sadado nahu papungupelian. Amen.
ngoluku di Yesus manang diri ape aku totong ikuti tiur marasinondang iruni Yesus totong marasinondang panonang doa tutu. Tapasahat nga pilihan na tapapungon torupan ni Tuhata martanyang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa gijang huru-haruruan ni saluhut si leon-leon na dinggan do nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat hanuna siyan na ni leon ni Tuhani pilihan nami tuhong. Say jalo mai gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa huparasya kami pilihanon patibul harajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohan nami mariti-hiti todim. Asa lam utadahan gudang si leon-leon itu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marihiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banwa gijang sa pinurbadia magwarmo. Sa Roma harajon, sa sau malomuni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang. Leon matuhami sa dinanguduan siapari. Sa marusa nami song panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gitu pangujunan palua mahami siang pangagong. Mangita di bagasa dami tajalo mapasu-pasu siya Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasorohong damina tutod ditabi. Amin. Horas mahita saluna. Ay masinan Jesus.
Anang di dia pea totong huingoti tiur masinonda idonigil ni Jesus totong masinonda anondang doa tutur ingkon hobas mangurupi angkan nagalei jala burju manghobasi songon Tuhan tai tiur mansinondang idonigil ni Jesus totong marsin